a re di simolola re lebepele ditlhogo. Tomagano e tshwana ya Afrika le South Korea e siametse ditlhabololo tsa lefatshe ka bophara. Nako e tsiile gore tsamaiso ya madi e tsamaelane le kgolo ya ditlhabololo tsa sennelaruri. Fa setlhopha sa setšhaba sa bomme sa tennis se lebile Kenya go ipaakanyetsa kgaisano ya Billie Jean Cup. Motagetse o dumela nka mogala boa mogala gape tshepiso sekolo ena tla baranola dikgang tse ka puo ya diatla mme a re di simolola Dr. Mokgweetsi Masisi a re puso ya gagwe e itlamile go atolosa maitlamo a ditlhabololo tse di ikaegileng ka maranyane go hegosa mosepele wa tswelelopele ya lefatshe leno o kaile botlhokwa jwa tomagano le tirisano e tshwana ya Afrika le South Korea le dipoelo tsa seabe sa yone mo go gogeng tlhabologo ya lefatshe ka kakaretso. Dr. Masisi o buile se morago ga pulo semmuso ya phetogo ya ntlha ya Korea Africa e neng e tshwaretswe kwa toropong ya Yongan kwa South Korea o tsedilong ka betse ka dintlha. Mahatsa a thabologang jaaka la Botswana a tswa kgakala a dumela mo go dirisaneng la mangwe go nonotsha mosepele wa thabologo le go heta le go netefatsa gore ga gope o salang ko morago mme se se tsamaelana le maitama a kgaolo ya Afrika ya tebelopele ya 2063. Mahatsa Afrika le South Korea a itsolopantse go nonotsha le go heta tirisano ya one mo go tsa papadi le kgwebo mephutego e tla thagolela tsela go diragatsa se. Botswana looks forward to joining hands with the Korean people on her journey for economic growth and modernization. Our presence and participation at this historic summit is testament to our desire to learn from each other and to take concrete measures to strengthen cooperation that will propel economic growth and Africa's rise to being a significant contributor to global prosperity. With technology and innovation, the possibilities for making headway on agricultural productivity, management of natural resources, healthcare services, e-government, e-commerce, to name but a few, are limitless. La tsela Botswana le tsweletse go dira ka nata go goga thabologo ya maranyane le go supa seabe sa lone mo thabologong ya maitamo a kgaolo le a mahatsi. In Botswana, my government is committed to investing in science and technology, building a robust digital infrastructure, and creating a supportive environment for small businesses and startups. To this end, we are equipping our youth with the necessary skills to become innovators and entrepreneurs of tomorrow, as well as working towards ensuring that all citizens have access to the tools which are needed to participate in the global economy. Africa and Korea are uniquely endowed to support each other's development and prosperity. Africa's rich cultural diversity is a potent fuel for innovation. Our diverse ethnicities, traditions, and ways of life offer unique opportunities and approaches to problem solving and the building of analytical and organizational models. Phetogo e baya la Botswana mo tshiamelong ya go tsaya dikgato tse di maleba go dirisana la mangwe mo dintheng tse di ka bakaneng tsa thabologo ya maranyane mme se se tla sologela molemo megama ya dithabolo ka go harogana le go le thusa go godisa thabologo ya batho le itsholelo. O tshedile Onkabetse, Botswana Television, Go Young, South Korea. Modulasetilo wa mokgatlho wa Green Finance Mainstreaming Work Group monogae re Joshua Sibonge a re go botlhokwa mo nakong e ya phetogo ya loapi e golelelang pele go ka dira gore tsamaiso ya tsa madi a lefatshe e tsamaelane le kgolo ya ditlhabololo tsa sennalaruri. Re Sibonge o ne a bua se kwa phuthegong ya ntlha ya mokgatlho wa Green Finance Mainstreaming Work Group mo Gaborone ka Labobedi. Solofela Tombale ka dintlha. Botswana jaaka lefatshe ka bophara le lebana ke matshosetse a phetogo ya loapi le go oketsega ga go nyelela ga mefutafuta ya ditshedi ka ntlha ya phetogo eo. Ke ka jaana ba amogetse thuso ya thulaganyo ya lekalana la lekgotla la mafatshe ya go tlhabolola ya Biodiversity Finance Initiative, BioFin. Go dirisa metswedi ya thulaganyo eo, Botswana e tlhomile setlhopha sa Green Finance Mainstreaming Working Group go buisana ka madi a tla dirisediwang maiteko a tsweletseng pele a go tlhabolola tikologo a tswa mo pusong le mo mehameng wa kgwebo o ikemetseng ka nosi. Thomo ya rona e phepafetse ebile e tlhomame go dira gore go tlwaelesege go tsenya madi mo dithulaganyo tse di sireletsang tikologo gape go dira gore e nne karolo e e botlhokwa ya makalana le dikhampani tsa rona le tsa dithulaganyo le ditiro tsa rona. Se ga se reye fela go lemoga dikotsi tse di amanang le go senyega ga tikologo mme gape le go dirisa dibaka tse di nang teng ka ntlha ya go tsenya madi mo dithulaganyong tseo. Sustainable investments.
The necessary financial resources go tshwanetse ga ntshiwa madi a a tlhokegang go tshegetsa go fetoga go na lefatshe le le sa senyeng tikologo le go dira itsholelo e e nonofileng. Se se tlhoka gore go nne le molao o o tiileng wa dithulaganyo, molao wa tiriso ya madi le maitlamo a a tlhomameng go tswa mo bana le seabe botlhe. from all stakeholders. Re Sebonge o ne a tlhalosa thulaganyo ya tiro ya setlhopha sa gagwe. Thulaganyo ya rona ya gompieno e na le mekgele e megolo, mme go a utlwala go bo go ntse jalo. Re tlile go bua ka ditaelo tsa setlhopha sa rona go itsise lekgotla la mafatshe ka madi a amana le tikologo ya Botswana le go sekaseka se re se ithutileng mo makalaneng le dikhamphani. E akaretsa tshekatsheko ya dithulaganyo tsa makalana le dikhamphani le go ipaakanyetsa molao go kgona go bontsha madi a amanang le tikologo le matshosetsi mabapi le tikologo. Go tlhaloganya ditlamorago tse di amanang le tikologo, go ikaega, dikotsi le dibaka tse di ka nnang teng mo dikgolagano tsa boleng tsa itsholelo go botlhokwa thata mo go direng dipeeletso le go tsaya ditshwetso tse di sireletsang, di tsosolosa le go dira mefutafuta ya ditshedi ka tsela e e tswelelang. Ke gona ka moo re dirang ka natla gore re nne re ipaakantse malebana le go sanola dilo tse di amana le tikologo. Puso e supile fa e tlhoafaletse go bona maitlamo le maikemisetso a tla tswa mo phuthegong eo ya malatsi a le mararo a ka akarediwang mo thulaganyo ya yone ya leano la setšhaba la ditlhabololo le letlang kgotsa NDP 12. Solofela Tombale, Botswana Television, Gaborone. Malatsi a tshalwaneng a tsweletse ka go nna matshosetsi mo gae le lehatsi ka bophara ke ka mo go leng botlhokwa gore go lekwe ka ditsela tsotlhe go a hema. Se se tlhalositswe ke tona le phatlalatsa botsogo Dr. Edwin Tikoloti mo tshimolodisong ya buka ya Healthy Warriors maabane mo Gaborone. Buka e sologetse go rutuntsha segolobogolo bana go nna le botsogo jo bo nonofileng. A re utlwa Mojadi Mokibelo ka dintlha. Go ya ka lekgotla la botsogo la mahatshe dipalo tsa malwetse a sa tshelaneng di tsweletse ka go oketsega mme di baka dintsho tse di kwa godimo lehatshe ka bophara mme lehatshe la Botswana e le lengwe la mahatshe a amegang. Bana mo lethakoreng le lengwe ba amilwe bobe ke malwetse a akaretsa bolwetse jwa sukiri, khupelo, mmele o motona ga mmogo le malwetse a tlhaloganyo. Tshimolodiso ya buka e ya Health Warriors e na le tshedimosetso ya go araba mangwe a mathata ao. This book launch hold immense value in this regard. Tshimolodiso ya buka e botlhokwa hela thata ka eta thathella bana ka dikitso te ba le malwetse a sa tshelaneng go dirisiwa le puo e ba e tlhaloganyang botoka. Re ba nonotsha ka dikitso tse gore ba kgone go tsaya ditshwetso tse di maleba mo botsogong jwa bone. Thuto ke mata ka jana go ba nonotsha ka dikitso go ta ba sologela molemo mo isagong. Prevent and manage NCDs. We invest in a healthier and brighter future for our nation. Buka e ta rotloetsa bana segolobogolo go tsaya maikarabelo le go nna pinagare mo botsogong jwa bone. When we go back to our schools, when we go back to our organizations, we need ha re boela ko dikolong le ko makalaneng a harologaneng re tshwanetse ra kgwetha bana le seabe bothe ba akaretsa ko dikolong segolobogolo go dirisa buka e go ralala lehatshe leno ka bophara go isa thuto ko dikolong te ba le botsogo jo bo nonofileng mo baneng. Buka e ta thusa bana go tshela matshelo a babalesegileng ka batambo ba sala morago se ba se bala mo bukeng. learn at schools so that we may be able to change their lives in that regard. Tirisano mmogo e tshwana le go kwala dibuka tsa mohuta o ke konokono mo go nonotsheng banana ka dikitso te ba le botsogo jo bo nonofileng. This book, Healthy Warriors, Conquering NCDs, aims to raise awareness on non-communicable diseases. Buka e ta tsibisa bana go nna le dikitso tsa go itshireletsa mo malwetseng a akaretsa a sa tshelaneng. Mo godimo ga mo e ta ba nonotsha ka dikitso tse di botlhokwa tsa go nna le botsogo jo bo nonofileng. Mme seo se boloke matshelo a setšhaba ga mmogo le itsholelo ya lehatshe leno. But we are also influencing the future of the entire community and of the economy of our lovely republic. Jaaka puso ya lehatshe leno e dirisa madi mo ditirelong tsa botsogo, tshimolodiso ya buka e tshwana le Healthy Warriors e tla thusa go aga tšhaba e na le botsogo jo bo nonofileng segolobogolo mo baneng ba e leng bone bokamoso jwa lehatshe leno. Mojadi Mokibelo, Botswana Television, Gaborone.
Kgosi wa Phithane Molopo kgosi o dirile sekwenyane a re bogosi bo na le seabe se se tona mo gageng lehatshe ka bo rotloetsa thitibalo neelano le tshwaragano. Kgosi sekwenyane o buile se fa go bewa kgosi ya tetlanyo ya kgotla ya Marojane kwa kgosi Aaron Tsatsi kwa Mmakhori lone Sekobo ka dintlha. Go bewa ga Kgosi Tsatsi go tla morago ga go tlhokafala ga Kgosi Sebalo Molale yo go kailweng ene le moeteledipele wa Motia gape e le motsadi. Fa a gakololwa go tlhalositswe fa Kgosi e le morongwa wa setšhaba a tshwanetse go direla morafe wa gagwe ka phuthologo le tlotlo gore morafe o mo tshepe. Ke batla go rera kere bogosi bo santse bo na le mosola hela thata ka gore bogosi ke jone jo bo tsisang thitibalo le tomagano bo e leng gore bo buisetsa malapa gore a kgone go nna sentle. Mme ke kopa gore lo tlotleng magosi a lona ba gaetso. Ha o eteletse morafe ko pele o tsiriganya morafe wa tlhamalala ha o ele lotlhakong ka o tla palelwa ke go laola morafe sentle ka jana o tla bo sa tsamaise ka tsela e tshwanetseng o sekamela letlhakuri o palelwa ke go tlhamalala. Kgosi Tsatsi o ne a supa fa a amogela thumo e a solofetsa go direla morafe ka natla le go berekisana sentle le bogogi jotlhe jwa motse. Ke amogetse thumo mme ke lo solofetsa gore jaaka ikile a re mo botshelong ka nna le toro ya go bona motse wa Mmakhori e le mongwe wa metsi e gongwe ka golang ka bonako. Ke batla go lora ke re toro ya teng ya simologa gompieno. Kgosi Tsatsi o ne a tlhalosa fa se se botlhokwa le go dira mmogo gore motse o tlhabologe a tlatsa ka gore popagano ke yone e ka dirang gore tiro ya gagwe e nne motlhofu. Lone Sekobo, BTV News, Mmakhori. Di tlhabololo di fetola matshelo a batho go menagane e seng hela selebego sa metse kgotsa dikgaolo tse di dirwang mo go yone. Se se builwe ke moparlamente wa kgaolo ya Okavango re Kenny Kapinga a patile tona wa dipalamo le ditiro tsa setšhaba re Eric Molale jaaka ba ne ba lekodisa banni ba Kautsi kwa kgaolong ya Okavango ka dipaakanyo tsa kago ya tsela ya Mohembo Godikwa a re utlwe Mpho Aaron. Mo go bolenseng mmuso ga borogo ja Okavango River Bridge ngwaga o fetileng ga supega fa botsisitse boitumelo jo bogolo thata mo bathong ba metsi ya Okavango East le West. Boitumelo jo moparlamente wa Okavango re Kapinga a reng bo solofetse gape mo kagong ya tsela ya Mohembo ya Godikwa mme a kgalema ka tshenyo e bangwe ba e simolotse mo borogong jo marobonobo. Tlhabololo ba gaetso di fetola matshelo pele ga bridge jo bo dira jo batho ba tovela ne ba ya gangwe hela ka ko Shakago mme ebile gongwe ga a ile wa go phirimelelwa teng ka ntata ya dipantoi kana gongwe re lebala ka bonako bridge batho ba senyako batho ba dipone ba dira dilo tse di gagamatsang mme ke bana ba rona akere so ke rona ba re tshwanetseng gore re kgaleme seemo seo go senya bana ba e leng gore o tla itlhelela gore maitseboa o le motsadi ga o ka botswa gote ngwana a gago semama o kae ga o itse gore o tla ra batho gore o kae. Pele ga moo Kgosi Simon Kambango wa Kautsi o ne a rola dikopo tsa morafe wa gagwe kwa go Tona Molale jaaka go na le ditsela tsa mo motseng le go bulwa ga kokelana ya Kautsi e sa leng e agilwe. Re ne re kopile gape gore re kopa gravel ya rona e helela mo Kaputura e goroga ko Tobela kore ka o ka Putura Tobela le Sekondomboro di connectiwe ka re go tswa ga Putura o tsena ko Tobela it's less than 10 kilometers e ka nna 7 kilometers ya no go patelesega mone wa ka Putura a batla go ya ko Tobela gore a tswe ko ka Putura ba ya go Sekondomboro a ba go ke gona ba go thatoa go Tobela tsela ja ka re tsile go dira metsi e tlhomamisitsweng e le mo tseleng eo ela ha le 10 kilometers kgotsa go ya ko tlase re le policy ya access road so ha ele gore Tobela kana ka Putura ke metsi e tlhomamisitsweng gore ha di le 10 kilometers kana go ya ko tlase di tla bile bontlha bo jwa tsela na le tsamaiso mo pusong ya rona gore re ira museum o tshelang
a ka kera tsa pantuni mo metsing ra go e ba go ga bone go sena metsi a e tla nna mo go ka museum o tla bo sa tshile. Tona Molale o na supa gape fa ditsela tse ta dirwa mo lenaneong la monongwaga le dithabololo e le tsa Matiti Breveda le Tlhakane Kaodwane o tse go ya Dibete le a Gatsalatadi Botlhapatlo go ya Diphuduhudu. Mpho Aaron, BTV News, Kautsi. Ha re tswala dikgang tse tona wa lephata la dipagamo le ditiro tsa ditlhabololo Eric Molale a re thulaganyo ya affirmative action ga ya tshwanela go nna kgang ya lephata la dikgaolo le tlhabololo magae mme maphata otlhe a tshwanetse go e diragatsa. Tona Molale o buile se kwa tshimolosong semmuso ya thutuntsho ya go ruta banana go kgweetsa dikatakata kwa dikgaolong tse di kgakala le ditlamelo baabane. Re tsosolose re be re emele ka dinao affirmative action e puso e sa go bua ka yone gore jaanong e nne yone ka botlalo maphata otlhe a nne le seabe. Ke gona decentralization e berekang teng re ne re sa irele dikgaolo tse dintšha mokgabo ne re di direla gone gore ditlamelo dithuso tlhokomelo e nna gaufi le ko batho ba e tlhokang teng. Jaanong we must walk the talk and live the talk. Lephata lengwe le lengwe le tshwanetse go nna le seabe bo go tokagatseng matshelo a batho ba ba nnang kgakala le ditlamelo. Rona re le ba local government ra itumela ya kana supa gore re beeletsa gore re dire mo go tweng all hands on the deck. E re molaodi ga a bitsa maphata otlhe rotlhe re bo re tlhaloganya gore ko bohelong ba letsatsi ga re bua ka dithabololo re ra go thabolla Motswana le go bona gore Motswana o tshela botshelo jo bo lolameng. Ke ne ke re Ha re tswalla batho lekana la Japan International Cooperation Agency JICA le rometse batswana ba le sekete kwa Japan go tlhatlhelelwa dikitso ka methale e ka thusang go tlhabolola mogama wa bojanala mono gae. Mo lano la kana leo re Hiroyasu Tonokawa a re dikitso tseo di ka thusa go mo ipapatsong le go rekisa mogama wa bojanala wa lehatshe leno kwa mahatsheng a sele. Kitso temane ka dintlha. E re ka mogama wa bojanala mono gae o santse o tlhaela mo go tsa ipapatso le go ithekisa kwa mahatsheng a mangwe. Re Hiroyasu Tonokawa a re lekana la JICA le ikemiseditse go bereka le baithuti bao morago ga go etsa thuto tsa bone. A re go leka go diragatsa maiteko a lekalana lefatshe la Japan le rometse baithaopi ba le 400 mono Botswana go tla go thusa go tlhabolola mogama o. In accordance with Botswana National re le ba JICA re itlamile go thusa ka go romela baithaopi ba le 400 go gasama Botswana ka bophara gore ba thuse mo go tlhabolola mogama wa bojanala. Re rometse batswana ba le sekete go ya go ithuta metlhale ya go tlhabolola mogama wa bojanala ko Japan. for training in Japan. Mogolwane wa lephata la dikgweletsi tsa tlholego mme ba iphapile a re ba itlamile go fa banne ba dikgaolo ka go farologana dikitso ka tiriso le tlhokomelo ya ditsatlholego le dikgwa ka jana e di dingwe tsa go ngoka bojanala mo lefatsheng leno. Forestry reserves that they are residing on it at the moment so that they can benefit directly from them without necessarily damaging the environment, and we provide them with all the technical support for them to re dira dithuthuntso tsa go tlhabolola le go somarela dikgwa ditsatlholego le tse dingwe re ruta thata ka tiriso e lolameng ya ditsatlholego mo mekgabiseng gore ba se ka ba di senya. So they live with them here, and it's already a call for us as a department to not just say do not use, but instead use them sustainable so that in future we will be able to see them. Lephata la dikgwa le ditsatlholego ka tshwaragano le lekalana la JICA ba betse kgaolo ya Chobe West Enclave sefikantswe se mo go sone go kodulweng ka ditso tsa morafe wa Sesobia. Go solofetse gore sefikantswe seo e nne nngwe ya matlotlo a tla ngwakang bajanala mo kgaolong ya Chobe. Ba JICA le lephata la dikgwa le ditsatlholego re leboga go menagane ka kemonokeng ya lona ga mmogo le sefikantswe se. Re tshepisa gore re tsile go se tlhokomela mme ebile re dire tsotlhe tse re di ithutileng. Collaboration taba re rutwetsa gore re se ke ra lebella mo so se sengwe hela re kgone gore re somarele ditsatlholego tsa rona jaanong se gompieno se re sa amoleng hela jalo
re tshwanetse re di somarele. Le fa go ntse jalo Chobe Enclave Conservation Trust ba rotloeditswe gore ba kopanye ditlhogo mme ba tswe ka maele a ka thusang go godisa bojanala mo kgaolong. Kitso Temane, Botswana Television, Mochenji. Amagala jaanong City ke a ga kwa ena go tlala ka tsa metshameko. Ta go leboge one Rabanteng ka la ka tshane tlhako ya pele e gata fa ya marago e gata fa ya pele e gatileng teng motsone tsona ke bidogela go City ke a ga kwa amogela kgantsa ga go tsa metshameko tsone tsare setlhopha sa setšhaba sa bomme sa tennis se emeletse go leba kwa Kenya go phadisana mo dikgaisanong tsa Billie Cup Group 3 tse di tla simololang ka kgwedi eno e le lesome go ya go e le lesome le botlhano kwa Nairobi, Kenya. Ba Melekoma go tshotse dintlha. Botswana e setse ke la tsa karolo mo dikgaisanong tsa Billie Cup makgetho a le mabedi la ntla kwa lehatsheng la Macedonia pele ba gaisana kwa Kenya ngogola kwa ba heditseng ka dintlha di haira bobedi. Le fa go ntse jalo monongwaga setlhopha se na le tshologelo ya go hetsa mo maemong a tsa ntlha tse nne. Tsholofelo e nonotshwa gape ke gore monongwaga batshameki botlhe ba teng go tsaya karolo mo metshamekong eo se e leng tokagalo go tswa mo ngwageng o hitileng kwa setlhopha se se ne se tlhaelwa ke mongwe wa batshameki ba maitemogelo a kwa godimo. You know, like right now we living so that we can have a re emelela gompieno gore re ye go ikatisa ko Kenya pele metshameko e simolola ka gore bangwe ba batshameki ba kwa America fa ba bangwe ba le mo Botswana mme ka jalo go thata go ikatisa re le mmogo. Ngwaga o o hitileng motshameko wa rona wa tlhwatlhwa o ne a seyo mme o teng ngwaga ono selo se re efa tsholofelo ya gore re helele re le mo maemong a go godimo. I would say top 4. Setlhopha se sa akaretsa batshameki ba le babedi ba ba tshamekang tennis ya dikolo tse digolwane kwa America. Mo godimo ga moo Charles Chekanyuka motshameki wa tlhatlho yo ntseng a tshameka mo dikgaisanong tsa International Tennis Federation o tla tlisa maitemogelo a kwa godimo. Motshameki o mongwe yo o nang le maitemogelo ke Lebogile monna yo e leng motshameki gape le mokatisi le ene o solofetse go tlisa maitemogelo a tla tswelang setlhopha mosola. Yes, it's a young team. Ke setlhopha se sa agilweng ke banana mme ebile ke dumela thata mo go bone ke solegela ha re tla dira bontle. Go ipaakanyetsa kgaisano eo setlhopha se tla go ikatisa nakwana kwa Kenya pele kgaisano e simolola. Kampa e tla bo e le botlhokwa mo go thokoletseng batshameki kgaisano le go tlwaela seemo sa bosa sa kwa Kenya. Because I've been playing way more tournaments this year, I think it really helped. Ke tshamekile metshameko e mentsi ngwaga o mme se nthusitse thata ka fa ke tshamekang ka teng. Gape se nthusitse go tokahatsa ka ha ke tlileng go tshameka ka teng ko Kenya. The weather, the everything, and that will help with the tournament. Mahatse a le 16 a tla tsaya karolo mo dikgaisanong tsa monongwaga mme batshameki ba tlhopile go lebile maemo a bone kana rankings. Ba Melekoma, BTV Sport, Gaborone. Mme mo go tse dingwe baithuti ba le 35 ba ba tswang go wetsa ithuthuntshho ya bokatisi ja Baseball 5 e ne e rulagantswe ke lekgotla la World Baseball Softball Confederation ba kaile fa ba anyile go le gontsi mo ithuthuntshong eo segolo jang mo go ruteng bana ka motshameko wa Baseball 5 go tswa kwa moding a rutlwe Tlamelo Montshusi. Ithuthuntshho ya Baseball 5 e ne tshegeditswe mo Gaborone e nngwe ke le baithuti ba Botswana ba le 13 mo go bone bomme ba le 12 le borra ba le 12. Go no gape go na le baithuti ba le 5 go tswa kwa Lesotho mo go bone bomme ba le 3 le borra ba le 2 go ithuta ka motshameko wa Baseball 5 gore ba kgone go simolodisa mo mafatsheng a bone. The skills that we are keeping them, we are teaching them how the game is played and how do you strategize to develop the players and how to run a proper. Re ba ruta jaaka motshameko wa Baseball 5 o tshamekiwa gore ba kgone go tlhabolola batshameki ba sa le ba botlana. And also we also teaching them the impact and the positive impact of Baseball 5 within the game of softball and how it's going to impact on the development of softball in South Africa, I mean in Botswana.
If we can start baseball 5 in primary schools, bana ya gore ba tsena ko the junior schools ko eleng gore ke teng go re bonang sport se le sintsi teng, they will have the techniques and a little bit knowledge of how softball is being played. Moeteledipele wa lekgotla la Botswana Softball Association Tirelo Mokokomane a re lentswa motshameko wa baseball 5 o le mošwa mono ba gatetse pele go bona gore ba o potlakela go simolodisa ka e tla be le mongwe wa metshameko e tla beng e tshamekiwa kwa di-Olympicing tsa banana tsa 2026 tse di tla tshegediwang kwa lefatsheng la Senegal. So ra tlameha gore re potlakele seemo se. You remember that we've never had this sport before mo Botswana. Gore re potlakele go traina di-trainer who will then train other trainers. In the next few weeks, then introduce baseball 5 to, our young people, our youth. A few more weeks, then come up with a team, youth between 15 and 18. August, they may qualify to go South Africa, go the regional qualifiers, to then go into the second leg of qualifiers more Africa before it can qualify for the Olympics. So this is part of softball. Shall I say, the low-hanging fruits that have to do with softball. Mokokomane o tsweletsa a tlhalosa fa ba semeletse go tlhabolola le go godisa baseball le softball mono. Tlamelo Montshusi, PTV Sport, Gaborone. Re gatela pele re tsena go tsa kgwele ya dinao tse di reng mookamedi wa lekgotla la Botswana Football Association Mfolo o tlhalositse fa khuduthamaga ya lekgotla leo ene ya kopana kgwedi e fetileng mme ya dumelana gore go sekasekwe go ikemela ka nosi ga lekalana la Botswana Football League morago ga gore lekalana leo le tsogela ke dikgoberego di le mmalwa mo pakeng e sa tswang go wela Katlego Kgakole o rulagantse dintlha. Mfolo o na tswelela a tlhalosa gore lekgotla la BFA le gorogile jang kwa tshwetsong ya go neela ba Botswana Football League maikarabelo a go ikemela ka nosi le gore ofisi eo e bo e tsamaisiwa jaaka kompone. And our General Assembly ya October 2020, 10th of October 2020, BFL ya fiwa autonomy. Mme autonomy ene le gore ba itsamaise. Mo go itsamaise ga bonne le gore ba forme a company. Mme company ena turana e kgolo ne le gore ba ipatlele madi a di sponsorship mme gape rona re le BFA re be re ba neela 2 of our products in the Premier League and the National First Division re ba rare ba di tsamaise mo boemong jwa rona mme ga ba di tsamaisana gape 2 most important things ke gore they must professionalize the league and they must also commercialize the league. When you professionalize and commercialize the Mookamedi yo o tsweletse a re jaaka lekgotla la BFA le le okametseng kgwele ya dinao mo lefatsheng leno ka bophara khuduthamaga ya bone e ne a patelesega go tsaya dikgato tse di maleba go sireletsa seriti sa kgwele ya dinao. There were a lot of wars in the boardroom, in the board of directors. There were the shareholder all the events jakaritsi culminated with the meeting on Sorgo Palapen. Now everything became into the open orata than do a haditha masin la haloa. Megana Osanto Retaloka do Zadintiana. Or as BFA, we still remain the regulator and we still make sure that football must be protected. Polofelo ke gore ditshwetso tse di tserweng ke khuduthamaga ya lekgotla leo la BFA di tle ka tse dintle tse di tla busang seriti le boleng jwa ligi ya Botswana Premier le e kwa tlase ya National First Division di ne di tlwaelegile ka tsone segolo jang ligi e kgolwane e yone e setseng e bone morotloetsi fa kwa National First Division ba santse ba tabogile le papa go batla morotloetsi wa ligi eo wa paka e tlang. Katlego Kgakole, BTV Sport. Re tswa mo go tsa kgwele ya dinao re di garela ka tsa dibaesekele mokwaledi wa lekgotla la Botswana Cycling Association Game Mompe o tlhophile go nna modulasetile wa komiti e o ka metseng tsamaiso ya mediro ya metshameko ga mmogo le baithaopi mo kgaisanong tsa 11 tsa AUSC Region 5 Youth Games a re utlwe Michelle Sekopo. Modulasetilo yo wa pele wa setlhopha sa dibaesekele sa Tsela Riders go tswa ka ngwaga wa 2014 go fitlha 2016 e bile ntse le mopagami go sone mo nakong eno a re go tlhophiwa ga gagwe kwa lekgotleng le legolo le lo ka metseng metshameko mo kgaolong ya Afrika go supa kgolo mo go ene. Very glad to have been appointed as a member of the regional.
Ke itumeletse go ba ke tlhophile go nna modulasetilo wa Regional Organizing Committee. Ke simolotse ko Tsela Riders ke le modulasetilo ebile ke dumela gore seo se nnile le tlhotlhoetso mo go tlhophiweng ga me. I'll say that it was a very good foundation for me to be where I am today. Mompe yo neng le mogolwane wa tlhokomelo le tshireletso ya setlhopha sa lefatshe leno go dikgaisanong tsa monongwaga sa Africa Games kwa Accra, Ghana a re ke monokeng go lekgotleng la BCA le lerato la gagwe la metshameko ga mmogo le go bereka le makgotla a metshameko ka go farologana mo go tsa tlhabololo metshameko go tswa ko meding go nnile le seabe se segolo gore a lemogiwe fana le bokgoni. I have been involved with BNAC for all the major games that were hosted here home. And also I've been welfare and safeguarding. Ke ntse ke tsaya karolo mo metshamekong yotlhe e ne le mo gae mo godimo ga mo ke tsamaya le setlhopha sa setšhaba ke le motlhokomedi wa sone mo dikgaisanong tsa mafatshe. Ka kakaretso ke lebogela tlhotlhoetso e ke ifilweng ke makgotla a metshameko mono gae segolobogolo Mabelo mo ke dumelang gore ba ntirile se ke leng sone. And their events when they host events. I will say that all the national federations gave me all the platform to be who I am today. Mopagami yo wa dibaesekele yo tlholegang kwa Serowe o solofeditse go tswelela a bereka ka natla gore a gole le go tsholetsa serodumo sa metshameko mono gae. I'll be putting on very big shoes. Protocol is the main objective of the games, not the games over. Ke filwe boikarabelo jo bogolo jaaka go rulaganya tsamaiso ya metshameko e se tiro e motlhofo. Ke solofetsa go bereka ka thata. My deliveries will be for the region, not for the country, not for my personal entity. Metshameko eo ya bolesome le bongwe ya Africa Union Sports Council Region 5 Youth Games e tla bo e tshwaretswe ko Windhoek, Namibia, kgwedi ya Motsheganong e tlhola malatsi a le mabedi fitlha e le lesome le bongwe mo ngwageng o tlang. Michelle Sekopo, PTV Sport. Michelle Sekopo a re tlisa ko bokhutlong jwa dikgang tsa rona mme gakologelo kgaga ke di fela go fela nako tla ke leboge morwarre Tshepiso Sekolo yona nga ranola ka puo ya diatla mme one ra banteng ka la Katšhane o emetse jaro go tla go garela ditirelo tsa tsatsi la boraro tsa Botswana Connect motswana wetso tlhola sentle.